Hace 2 semanas que una señora me dijo que ella ya lleva 10 años de no hablar con ninguno de sus hermanos, porque su papá heredó un terreno en Michoacán. A varios de ellos le dije a ella, y a ella no le dio nada porque ella está aquí en Estados Unidos. Y yo le dije a ella, ¿y tú tienes papeles? Y dice, no. Pues entonces, ¿a qué fregados te importa un terreno en Michoacán que nunca vas a ver? Hello. Nunca lo va a ver. Se pudren sus vidas ustedes por estupideces de terrenos que valen unos $10,000 y tú acá, ¿qué vas a hacer con esos $10,000? ¿Qué te vas a comprar? Y si, hay que reflexionar en la vida.